روى البخاري ومسلم, Бухарис, Муслима дийцина, АллахӀа къинхетам бойла цаьршиннах. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайрата элира аьлла: أوصاني خليلي بثلاث, сан доттагӀчо кхаа хӀуманца весет дира соьга, омра дира суна, тӀедиллира бохург ду иза, весет дира аьлла. Де аьлла хьехар дира суна, صيام ثلاثة أيام, кхо де марха кхаба аьлла весет дира цо соьга, من كل شهر, хӀора баттахь, бусалбанийн цхьа а бутт дӀа ма бахийта кхо де ца кхобуш, аьлла. وركعتي الضحى, духьа ши ракаӀат ца деш ма Ӏе, ши ракаӀат дай уггар лахарниг, делкъа хан хилале, малх схьакхеттачул тӀаьхьа. ШолгӀа и ду. Оцуьнций весет дира соьга, وأن أوتر قبل أن أرقد, дӀавижале, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа суннат динчул тӀаьхьа, со дӀавижале, витр де аьлла, весет дира цо соьга. ХӀунда аьлча тешам болуш дерг дуй, буьйсанна гӀоттур вац ца хуу дела. أي أصلي الوتر, витр дар, ас ламаз, весет дира цо соьга, قبل أن أنام, со набарна вижале, меттавалале.